puisses-tu le reposer. Si vous pouviez savoir à quel titre on obtient l'affreux don d'émouvoir le pardon de vos cœurs serait prompt à descendre. Ah, d'un reproche amer n'achetez point sa cendre. C'est la première fois peut-être qu'il s'endort. Ne le réveillez pas et laissez-lui sa mort. On dirait que le ciel avare du génie en fait encore pour nous un foyer d'insomnie. Victime dévouée à toutes les douleurs, le cœur toujours gonflé de remords et de pleurs. Le malheureux qui écrase un fardeau trop sublime subit dans sa vertu les tortures du crime. Ne faut-il pas qu'il cherche à se fuir un moment, puisque lui-même enfin son propre tourment? Qui pourrait exprimer ce supplice indicible d'avoir une pensée à sonder impossible, qui bouillonne et frémit dans ses étroits canaux, comme un serpent de feu s'y croise en longs anneaux, semble, pour remonter à sa source première, du crâne soulevé repousser la barrière, mais qui tremblante alors, incapable des cieux, replie en s'affaissant ses nœuds capricieux, et, las d'un effort, revient en souveraine, ronger tranquillement le cerveau qui l'enchaîne. Il n'est point de remède. Il faut briser son corps, choisir dans les hasards un but à ses transports, d'un étalon fougueux presser le flanc rebelle, lancer sur les écueils sa fragile nacelle, s'asseoir dans les périls, voyager dans les camps, aller planter sa tente aux crêtes des volcans. On ne se guérit pas, mais du moins la fatigue oppose à la pensée une sorte de digue. Eh bien, celui qui cherche à soumettre ses flots, qui d'un cœur déchiré veut engordir les mots, on l'accuse, il s'épanche, et l'impudent sarcasme d'un vol trop pour lui raillant l'enthousiasme, du surnom de bizarre aspire à le flétrir. A-t-il donc un effet bizarre de souffrir? Oh, vous, qui de Byron composez la famille, vous, qu'en vers si divin il appelait sa fille, vous, qui l'aimiez encore en lisant ses adieux, pleurez et pardonnez, sa cendre est sur vos yeux. Pardonnez, oubliez ce que le monde oublie, car quels que soient les torts, la mort réconcilie.